Juju bekkunore, ecchir amar USB-r Gop Sobor je podcast-or je onusthan, ei onusthanot ama mai ecche aji lage Dangu Sadhan Chakma, je nahi aguri Chakma Chhatro Jodhar habideng. Ecche tattun nanakkan hoda ami piju guribong. Ama Changmar baj nini, ama Changmar culture nini, nanakkani hoda ecche tattun ami janibar chesta guribong. To amar ecche onusthan ami ekku suru guribong, hoda bej no barene. Juju, Dangu Sadhan Chakma. Juju, ar Gop Sobor team-oreyo ektal juju. To prothom hodagan ba proshnogan to idu obode, ei je amar Chakma je bachan, Chakma hodagani, inir jidik guri ami degi, jemon mor hoda hodariyo, hodar loge loge Bangla ejer, Ingreji ejer. Accha, Ingrejigan to international language, ekka ekka manuchchune mije dun. Hintu bekbakku Bangla songjojon otte dokke, jemon ikku je word-to hulung songjojon, sibeyo Bangla mije gelo mo. To mor mone hotte ami jemon lare lare Changma bachchani ami puri pele loi barer. To tor hi mone hoi? Sin hengerini dhori raga jai? Accha. To jai hok, otaliye patturu turu, mane USB Gop Sobor je ei amar olo jolo Bimol da, loge amar eyo Dangu Pom Changma, ar ecche je muluk hoda loi mane idu eccho, senotte mo sido murottun ajul guri tomare hojpana goje, mui tomar pijoranor mane joppo dim biyai, je toman janong hobor pangai. Actual olode ajole Changma bachan hene baji thebo ba pittimit tigi thebo. Iyen amar mane jug jug dhuri soli ette ette jeni ami ikkunu mane jen Bangla hodadi hon bo humkir mukhe. Ai, ai. Mane ami ikkunu ei hi hom sagoro parot ikko holabur loi bajitte dok oitte de ai. Ai, ai. Ek olode dole gurinei Changma orokkun ekkore suchenge hattun duri arombo gurinei jidukkun amar iyo agon, orok agon. Oja pat, macche pat, bani pudo, ek tan, di tan, ini dole guri Ingreji loge loge, Bangla loge loge ama posagunore gore gore siga puribo. Siga puribo. Ta seni loge loge bajjorana, mane word banana, iyo, sorry, iyo, bajjorana means olode iyo sentence banana. Te ro. Ro. Bile, word to nai. Jemon lamba badi no agonne, bile tana tanye. Sedokke guri amar gorodo siga puribo. Bile se ago somoyot 2009-10ot ek oktot mane Changma leyano ugure jekke satro jodai ham gocche. 2012 do Agartala idu movement oye bor gurinei. Se jeredi tara Tripura state government-e mane sikriti dilo. Sorkari bhabe mane declare guri dede ai. 58 an iskulot bile sorkari iskul, iyo, Changma lega solibo. Te siyen do nange solle, solle, solle jeni ejo song sedokke bade age. Te ikkunu muiyo hoda hode hode okto okto moro Bangla ro somon. Ai, ai. Mane gachara bua. Te hi oi, ei ek dagi honde olode Changma lega sigile bile hi saguri pai nahi. Honde ai. Te nijo jador baj, nijo jador orok. Mui juni Changma ole, asot mor hi aro saguri purane oi. Saguri purane oi. Thik do. Juni mui ikko hi hom Karnataka manuj onge oi, ikko Bihari manuj onge oi, sekke mui pijor guri parang, bile toma Changma legan sigile mui saguri pem na no pem. Oi, oi. Hintu mui nije Changma holang otoso, Ramsam lattedi nanganor pijedi olode Changma. Hintu mo hodagani bekkani Bangla baje ba Ingreji baje, mane hoi ekko daje jalloi. Te sene amar begottun bej gorot age sigedena gorot age sini posabagunore. Te se loge ei to loge muiyo mane ekka thana dim biya. Ayo. Jemon dejhulot. Ami do gej gejje guri sugor era hoi. Ayo. Sugor. Te tara honne sugorer mangso. Mangso. Mangso siyen hi? Mangso robo do sibe biledi mane judo janottun thani anni. Judo janottun. Ta siben juni amar aji gelegoi se ek hoda. Ayo, otoso age. Age. Te mui hobor no pang siyen tara hi bej sikkito oine nahi se erar robo mane hodak laja nahi ajole obbes oye henette tarar akkeng oye henette mangsogan hon. Oi, bile muruger mangso. Bile rasta, pottanore. Oi, oi, ade. Oi, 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 suno bile, jai. Er pore bile bacche agongan, tara bacche agong no hon, opekka gorongor. Oi, de, oi, de. Oi, oi, sin, oi, te, sin suno jai, bek, te sedokke gurinei amar hi or? Aji jalloi da. Oi, oi. Ese jinissan mui hobar sang. He. Agedi bohut ikku do Sombu da do MLA oye henette. Agedi jekke MLA noi. Ami iyan yen guri bojile discussion gottong ai de. Mane hobulo gottong, temmang gottong ai. Mojenga bore muji dagi ami Changma hoda. Muji, oi, oi. Hone no? Oi, oi. Te ikku hi or, dej hulottun ama idu Bharotodu sajujje. Te Bharotodu hi oi, Tripurat, Arunachal, Mizoram, Assam. Te Mizoramot ejo hono hono jagat bed agon bor bonore. Te ami hi oi, idu didi dagi. Senen do Bangla. Te didi robo do siyen ekkene mane mui hokke dagim, didi robo hokke larger gurim. Siyen mottun ekka hobor pa puribo. Mui juni hono ekko South Indian mile loi juni Hindi di honge, sekke didi dagim, ba sister Ingreji di honi noi. Te Bangla di juni sibe Bangal mile ole ba West Bengal gele bile degongotte ibe mo bor bono dok. Sekke mui be hole do te no bujibo. No bujibo. Te mui tare baddo didi hoibem sekkene. Oi, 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 oi. Te amar sedokke guri larger gorana dorkar. Jemon situation bujin. He, te mojenga bore. Tara do direct masi dagon. Iduyo hon se loge loge. Oi, hon do. Eyo boro masi, oi, oi, medo masi. Boro ma, boro ma, sanye di hon. Ei hon de se. Hintu sini actually bej sikkito oine sedokke noi, mo ijebe. Ek dagi olode ajole sen parapang ek compatible pande. Ubon tara no babonne je mo jador je Changma bajor je robo, je Bangaladi olode masi, se masi robo tara parapang uncomfortable feel goron de ode, muji hodak. Mui do muji pije hole te mor mane porano tumottun bajonye mani thebai di da. Hintu ama manuchchune. Ene oi, ekkan hoda se bagedi tara ekka teka hong, teka bene hong. Idu ama Tripurat, Bharotot hombe ai. Mui jodukkun manuj dekkong, tar moddhe tore dekkong, ekkore puro dole dale gucche mucche gurinei ama Changma baje hoda hode. Ikkunu iyo, ami do sumo loi juni hissu, mane jen pai iye guri hele goram hoyo, ba gudele malen gudeye hoyo, bile ulu gudeye, sumi gudeye, holattur gudeye, muris gudeye. Te ikku ama manuchchune yo melat honne, muris gudok haibe na. Oi, oi. Te gudokkan hi siye? Oi, oi. Mui do honge mui muris gudok no hang, muris gudeye hange. Te ikkunu iyo muris batte ga. Muris batte emon ekkan jinis, ja muris batte hobongo, Changma une hobor pei siyen hedokke. Mane mone mone monannoi ole buji de, berma di, na sidol di, na suri maj di. Ta sen noi ami hobor pei muris batte na sottan hedokke nobo. Hintu tui muris gudeye holeyo, hobor pebe da, bile hure ralo gudeyo, na sugure ralo gudeyo, na macche gudeyo, na gumro loi gudeyo, one no. Hintu muris gutok hole siyen hi? Bangale do chutney honde, hi non? Chutney, oi, oi. One no? Oi, oi. Ta ui je tara berma don hoi ikko parapang, ar horo bigun dine parapang, iye goronde, chutney ba bigun. Te esini amar larger gora puribo. Hono phage mui, ami jekke college-ot porir da, siyen olode ami 12-ot jeye do. 13 nole 14 dobo. Iyo ye ami, ei, iyo aniyo, era hini aniyo. Muris gudeye de. Muris gude amar sot do ek loge jot ami ei je goranit ami mane bara theye oi ai de. Te sot amar Bangal somajje yo elak. Te ek loge bhat helong. Tara abada guri Changma loi bhat hadonne ai de. Te ami do ei muris gudeye loye, er pore sumi ucche de ai de. Te siddo hon siyen de. Maximum ikkunu adame adame bej bak Changma mileune morottune yo hon. Sumi siddo, hobi siddo. Ujuno no hon. Ujuno no hon. Te mui siddo no hang, uju uju. Te mui ole uju no hang. Oi, oi, oi. Ekdom common jigun na lor. Oi de, oi de. Te Bangali, te muris gudiyegan hingine hebo se sumibo loge. Te hon no par. Hon no par. Te amare ser olo akkene ami bata de. Mui hi gocchong se sumibo side-odi bo jen haja huredi dagabo thai. Dagabo, oi, oi. Dagabo pele bola anjori doroj moroj guri gurai. Anjori gujeyong, te se loge muricchan anglo modalo lone gujelung, gora jukkelung helung. Te Bangali hai hatte olode, age sumibo bana bana heye uju. Te muricchan anglo modalo lolo anjori bajelo. Te siyen do no, no. Ui bana sumi hai para oye, bana muri batte hai para oye. Oi, oi, oi. Sumi ar muri batte gujene hai para, gora jukke hai para noi dia. No, no. Te sene hana dana do balokkani jinis, mane judo judo guri jar je sudome hei do ami. Te no mile. Te mui mone mone babi sange, edokke guri juni amar ei din din juni ekkan, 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 ekkan guri amar aji jai de oi, sudom Changmar ba Changma bachanor rogun juni aji jan de oi. Aro 30 bojor ette ette title-an olode ami thik oi Changma ligibo. Ei goja boyo thik tebo amar, gutti boyo thik tebo. Hintu amar hacchege olode ami nijore Changma noi guri sin dibongoi ami. Mane sin nije nije amar thengot ami hurol mari. Amar jattur je main amar je jinissani age, sin majra ani oi no tebo. Te sen noi do amore do hono Hindu Bangale do no holak bile sadon tui Changma hoda noi, Bangla hoda ho. Bangla lega sikke de sen noi, emon hoda noi do Changma loiyo mui Bangla hoda ho. Oi, oi. Ek somoyot mane emon obosta elo, hi hoide sari pinile te mane sibe madam ba officer. Iyen mui harore individually mui no hongor. Jen amar mane hi hom ekkan senore hi hon revolution. Jekke Bangla legar mane sigine je revolution Changmattun je Bangla di mane convert oine manuchune iye oyon do. Mui senore hongotte ai. Sari pini ja puribo, nole madam no obo. Office-ot gele bile sir madam ho puribo, tare muji pije hakka dagile te mono duk pebo. Ek somoy Tripurat 20-25 bojor agedi ini elode eda. Kore nijo soge dega. Te ikkunu seni je homi ecche. Homi ecche. Hintu mui ole lajang, mui je office-ot gele bile madam, bile sir hudungoi ade. Te mui sir madam hole ekka sadanga mone gorongoi ai. Oi, oi. Hitte sibe ui mane bidessi, sibe European manuj mone gorongoi ai mui. Onno jador manuj ole hode osombhob, mane hono osubidha nei. Hoi para. Te mui Changma lagot pelegoi. Juni babattun hone tone do diyo diyo, ta dokkan digine hakka dagong. Te mui sibe juni mo bor bono dok oi diyo, be dagong. Te jemon mui iyo lagot pele, ami do jekke Santona be jekke montri no. Sekkeyo mui tare dekkong. Te sekke do je senior elo, ami ekka guro type-or elo. Oi, oi. Ami ek loge pocchi do, ek. Te jekke montri oye, ami do hono mane se logeyo ham no guri do. Mui sekkeyo tare be dagong, ikkuyo be dagong. Se loge aro ekkan hoda piju guribar se mui tottun. Ami degir, ikku dinot degir, je osomoye hom bej ai. Gome dale okto no oye gurinei. Jemon miligune 18 bojor no on, morottune 21 bojor no on, 15-16 bojore tarar hoj pabi oi jar, langi languni banadon. Guardian-e bucchon hobor padon, honna ole bana morotto guardian-e hobor pai, milibo guardian-e hobor pai, tarar hono objection nei, hono sot iye nei. Se phage aro adamor je somaj, somajor mai murubbi jara agon, tarao notice gotton, degotton. Hintu dega jatte hono tara bhumika grohon no gotton. To se jinissan je goder ghotonagan, sinor karone tor hi mone oi, ama Changma jatto age jar nahi pije lamer? Accha, jai hok, mane pijoran do hub somaj, Changma somaj loni omohodo mane gunor ekkan mane pijor, jen moi indi mela dile. Eruk halot dega jaide, ei 14-15 bojore lange laguni on. Bile ei je social media, mobile duri edo dudile pobo demand gorer, more ekkan mobile loi di puribo. Oi, oi. Te jibo ekkan demand gorer, dogon ole te tena dudile loi di padon bole bole ole loi di padon. Te ene ene te matric pass gurilo. Suttun duri tar start oi sebe ten journey bo. Te 12-ot utte utte hamakkai sababik ikko mile ole taro morot dol, dol degibo teyo. Ar morot ole teyo mane mile dol degibo. Te siyen hi oi? Ene ene gorbo idu pore go. Se mane jen bojong jinissan ai. Oi, oi. Hitte didin din bidi no jade don ole milebo berai oi. Morotto dai sidu. Thai oi. Thai oi. Te morotto berai oi dogon ole ta oi de sor na noi de sor, mane soro gorot. Oi, oi. Mane ta se jeredi hi oi, te bap ma gune mane alolo dulolo guri, udon bojon guri, bei beni lagot pabi, oi, oi, di ekka, oi, oi, gop sop dine dogon ole muhoro maran. Muhoro maran. He. Mode bange. Oi, oi. Oi, oi. Te sebeden hi oi? Thakke, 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 2-3 bojor bidi jade jade nei. Lange boloi langonibo tara ar mane mono titti no ora. Parok onnoi sekke. Parok onnoi. Dega jai. Siyen ekkore oi. Ta parok ole hi oi? Dogon ole ekjone natti muribar okto oide. Onek ekjone bicchebar okto oide. Ar dogon ole aro ekjone hi enjore at habon. Oi, oi. Dogon ole ekdagi theng habon. Dega jai. Mane sedokken ekkan dega jai. Te ei jinisseni je langebo langonilo ai pai oi sigon tagode, bile 17-18 sedokke ba se toledi. Seni bap ma gune yo hobor pan. Te ekkan Changma gunor mon ekkan bojonge olode ami rojona guri di aro guro okto du. Oi, oi. Tara polonitte bo dibong, iyo, polonire bo ani dibong. Oi, oi, se jinissan hintu probab pelar hintu. Ei, tara holona gorot vote dim mi tore. Edokke guri ami bigidi guri gurogun do. Ugure bolte gele indirectly ami tare utsaho ditte. Utsaho ditte. Ta sen no hi oi? O, ta brain-ot, madabo bidire somede mogochanot. Bujei pari parapang dangor ole. Acha. Lang thik guri pari parapang. Ekka iyo bile hada por tulo porun utte utte parapang ekkena sanji guri pari parapang. Ta sedokke guri oi. Ta adam paralle jigun mai murubbi agon. Goro hure manuj suppose hodar hodar ami tollo hai guri agi. Acha. Ikko mui juni tore juni ekkan gom hoda honge, dogon ole tui se positive-an no ninei negative-an ni pare. O, holonar hi pisum utte nahi, ingse utte nahi, amonor je odo sat, ate hi morer, manyo hoda hoi hoi, omuk somuk edokke oi. Ta senore gom buddhi dile, mane bojongodi nejandoi. Ta murubbi gune je hi hon, tara honodin mane duri no paron sini. Manye juni senor against-e, mane senore birod gurine juni manuje juni nalish goron doi. Sekke tara abar goji loi paron de ai. Acha. Bijeran nalish-sen duri paron de ai. Tara mujunge hono hissu oi gele tara hissu no hobak. Ei siyen olode hodagan. Ikkunu senotte amar jigun sikkito somaj jibe age. Se somajjottun mane gabucche tommabottun mane sen ador loi puribo. Oi, oi. Gabucche oleyo hi mone oi ama manuchunor? Ek dagi di tin bojor ham gurilak ponchayet, samajik ponchayet, uf, oran oye bile te. Ikko manujor hi bana 3 bojor nahi somajo ham guribar moto tar baran no ecche de te pittimi. Te jedokkon obdi jonomottun dhuri moron song baji thai, se manuccho sedokkon obdi ta somajjore bodolibar, sen tar ugure bar agede. Oi, oi. Mui jedokke somaj sangor, sedokke somaj pebatte jeinei mor sedokke guri ham gora puribo de ta. Nole ami edokke somaj no pebong. No pebong. Mui nijei bilesi di. Mui nijei no gorong. Hintu manye golleyo mor monot no pore. Mui aro obose murubbi gunore bodnam guri guri berangor. Adamme paralle gunore bodnam guri guri berangor. Te ole mui somajjotte hi dongor? Je manuccho der do der oi, ja jane gorer. Gorer. Hintu ode bana bodnam gorette. Te hitte no somalochona gore. Somalochona gore. Te goruk na sala, juni better juni tar way thai diye, pot thai diye, one no? Uboi thele male. Te ei se hodokkani jinis ami baje dedi guri tei. Don ole ekkana hora hora iyegani ai de, dhoromorogani ekka durei don ole. Adamot ejo, iyo bidiro adamani dega jai ejo, police daroga dora. Mane, ainan tara no bujon, police daroga doran de tara. Bijer ajar gotte jeniyo hon. Daroga dai bani nibak hi umuk. Hintu tara je bijer gottonne, ama somajcho mane hottoman ekkan dhoromoro. Sen tara hobor no pan. Ette amar customary law yo age do. Oi, oi. Te customary law bo mane juniyo mane sorkari bhabe ejo song salu no oleyo, sol no oleyo. Hintu maximum mane mai murubbi adamot je sibe loi bijer ajar gotton. Oi, oi. Tar mane kono hono Changma somajo iyot, iyo oya juni, hono jone juni abadacche thanat juni na, iye gora jan, case gora jan, FIR gora jan. Hintu automatic mane darukke dagi honne, tomar ponchayet age, somajot tumi iye gora puribo sen. Oi, oi, tara hon hintu. Tara diba ta. Oi, oi. Te ikkunu sen no bujo jai de mane je ama customary law bo indirect je sole. Sole. Hintu ama manuchchune mai murubbine seni je met guri no paron. Bekkun noi. Hissu hissu adamot dega jai de age. Te sen, te ubonu ago dinot do lange langoni gocchon. Oi, oi. Juro juri gocchon. Te se oktot hi oi? Emono agon, direct mocchon oi. Mocchon. Sen nijo sogo dega, natti mocchon, bicche mocchon, no pene ai. Te ek dagir dogon ole hudume behora oine mane sen guri pabi no. Te jogon no pang, bile mo porannere jogon no pilung, mo jingani ar ragene hi. Mana mana se hali sonyo porana. Te morottoyo hoito poranire jogon no pilung bile tare sara mui do nei ar. Nei, jinghanigan ejo. Siyot ejotta iye obab, sikkar obab, plus chetonar obab. He. Hintu ukku do je hom bej bekkun porasona di sikkito. Tobu se jinissan dega jai. Te sinor hi karon? Mane gunan no pande. Gunan no pande. Gun jen. Mane tattun hoito writing skill age, ba puri paribar moto senne ekkan ta skill peye. Hintu tattun je ekkan gyan, je ekkan pebar moto, knowledge se gyanan mane te hoito orjon no pai. Te ikkunu se starting do first do sen do gorottun obode. Ma babottun. Ma babottun. Surottun dhori. Ami juni sot juni environment-ta nai, poribesh-chan. Ami juni gorottun juni dhormoganore sorja guri, mane sojja guri de ai nijerai. Dhormoganottun oi arombo oi siyot mane je bebisar ba sikke belai borjonore hi hobe, no hobe, tare hedokke guri hi gora pore. Te sini ami hintu iyongot je siyong di oi, egor nanan babotte guri sibor dan ole ami tenga poije bek dan guri. Hintu gecche guri mane jinissan olode jiyen amar ajole monottuno obar elo, hintu ami sen oi no pari de. No pari. Jar accha, karone hi step nija lagibo mone goro? Sini accha. Te sinire, sinittun iye guribar ole. First of all olode ek number olode gorot jigun ikkunu bap ma. Bap ma gunottun age se. Main bhumikagan bap ma guno bap ma gunottun. Bagi bap ma gune juni sini buje posaba loi do. At least do tui daily do bhat hebe do. Posaba hona, accha, ecche bela tui gorot no tebe, helle no tebe. Bhat hade solat, juni tare time no pai, te juni iskulot jadi oi, bhat hade solat toi paribi. Ba onek somoy babe pude, mai pude bile, nege moge milinei anjuri temmang do je guri pare do. Thik age, ekkana iyegan ekku modern jug ecche. Modern jug eleyo do, hintu quality gan do no bodole do. Sekke purono okto iyegano gun, ikku iyeno gun. Te gom guno belai ma bappoi puji loi free guri, gom jinis temmang solla gotte jini do asot lajebaro hi age, dorebaro hi age. No doubt bile ekko mile ok, bile mo jibo suppose 14 bojor oye. Tare mui juni honge dole guri bile, "Ma, ji, tore do ami hono bajayo hei no paribong, sik guriyo hei no paribong, telot mariyo hei no paribong, puriyo hei no paribong. Tore do ekdin je ami bo di pebo." Di pebo. Hintu bo hokke jebe tui. Tui nijei mane jekke gyan hamebe. Gyan hamebe. Lega pora sigi suga. Bile emon hoda noi bile tui saguri guribe. Na, saguri aja lega pora hitte sigi. Mane gyan jekke dole bujibe tui, jen ekkan rules jen age. 18 ole bodi, 18 bojor ole tar hi gyan age. Sen to ikko mane miler ho, morodor ho, at least 25-26 bojor lage, mature ode goi. Te sini olode amar gorottun de guribo de. Gori gori. Mane prottek ma babor daitto se jai sini, se daitto an lo lagibo de. Bekkani. Jemon tui nijor bachan larchar gotte jeni sudo gorottun. Te tui ei tare monya Ingreji biledi bhasha sige, Bangla sige, seno gorottun. Goror mane gorba hingi ele lubiyot guribak seno gorottun. Bekkani gorottun hintu arombo oide. Te ami bor bor university jene mane degree complete gorle gorot jene sini no sigide oi. Mane huttun sigibong? Huttun sigibong? Gorot no sigile huttun sigibong? Ui iyo de ai. Gorot jene sigi no pale duri mejangot pani dale para oi de ai. Ai, ai. Mane hana. Hana de ai. Pore, dali pore dulai. Duri porello. Ese dokke na. Ha. Accha, onek gunor hoda hon. Tore do bana ei somajo hamot noi. Tore prottek bojor Biju melat do dega jai. Hi akkora jode bode gurinei se ubogit geinei, tenga banga git geinei, manuchunore hi akkore ubol pal goraccho. Akkore tui jekke host goroj, goda Biju melagan umum oi udi. Te hengerini hengerini se jagaganot tor sujug olo. Ar ei je tenga banga gidor duniyet tui hengerini ele? Accha. Actual olode jen sigon oktot do amiyo mane dekke je anni guri lali maramari guri tenga banga git gan. Te Changma une abar hintu ena batte hintu ubo hintu ek dagi ye somoyot aide, okto mujim, hoito ek dagi motele de nigili. Oi, oi. Senne guri suno jai de. Te senne gotte gotte hi olo, amiyo jekke 2012-ot, Dharmanagar jekke gelong college-ot. Satro joda bo, Changma satro joda lagot pelong. Te suot lagot pene hi oye, sigon sagon ekkan podobi dilak. Suttun duri arambo. Mane sekke muiyo lecture dile 1 minute no lage, 1 minute por por tinbar pani hang muiyo, mane iyo. Ikke to lecture dile uju bar oide. Mane gami udong tulmul guri gamong de. Ai, ai. Hi hom, hi hom. Senne gotte gotte ami se conference guri dong. Te siyeni jade jade mane amiyo microphone duri. Te senne gotte gotte Sombu dada loge loge, Sombu da guide gotto. Te aro Dipol dada giyo elak do. Te hingine hobe, hingi hi guribi, mane seni bekkani manuchunore hi gura puribo, entertain hokke guribi. Te tui gittore hokke mane sot ekkore tojim buro guri met bangi dine, iyo seye lokkunore aje tulibe, mane senne guri tara bujei didak. Te senne gurine mane moro hi ekka mon olo. Manye hoda hode aro ekka muiyo ekka thang mari gudong aro de. Muiyo dangor ole gurim, iyani guri ekka dara jelo de. Dara jelo de. Te senne gotte gotte meeting-ot mane senne program host gotte gotte program ole ode ode. Ja, ere se jerendi mane Biju Mela. Bizu Mela olode main. Pottom hudu goccho? Nobinsora, 2018. 2018. Accha, accha. Se agedi do idu ama idu Bagisurit je oi sekke Bizu Reng ba Bizu Aileng nang dinei ami je program gocchi dole, ta seni do mui iye gocchong. Ta sottun hoito mor promotion ebar state level, rejjo habor. Ikke do tui Bizu Melat no tele, mane Bizu Melagan jemon odura odura, Hindi di hoi para, odura odura lagede, hali hali lagede. Tui thelei te jomi udede, ebaro sin odu do, uf, mane hone lab nei. Te gelo sin, hosting-o duniyat do tui eccho chengerini. Ukko hoda olode, ei je tenga banga gittun, sigun tui hengerini, hengeri sigili? Sigun do etto soja noi, buduj gurinei hakkuno moddhe mono bidirettun anana. Plus tor se begottun jadugan olode sin tor. Jokkene Bizu Melat jebe, ba jekono ekkan onusthanot jebe, ba jekono ekko programot gele, tui manuchchunore ragacchi sin noi ek hodai. Suru jokkene tui hosting-or porbobo jekke arambo guribi, ekka atte, eccho de babbe. Hoito guri sidikke mui do no janong jodio. Emon gom lage ai de. Te sini hengerini ayotto golle, hengeri sigili se jinis. Seno je Chhatro Jodha conference-ot ami Dharmanagar ine participate gottong ai de. Accha, accha. Te sottun duri mane start, mane se hoito mor se gunani age elo. Mui jani dung. Hintu na, tar agedi tui hoito nichu, se gan, tidikke gan ton sunidi tui. Dekko, bidai gadeyo, sunidi. Gade sunyong. Te senne guri mor hintu bej gurine yanni guri jekke modern jug ejer. Se oktot do mane manuchchune bek Bangla git, Hindi git ludu hudu. Ludu hudu. Te pagedi jekke nuo jekke Tripurat first, oi je modern git bariye 2008-9 odobur. Te sekkene mane agor sigun solidak gitto. Solidak. Te ugun ar manuchchune bek sigun, sigun, lasa no gotton. Luge jadon na sekke. Te mui honge mui do janong. Modern git o ge janong. Oyo. Tenga banga git o janong. Age iyo ubo git o do janong. Am gele hi oi. Sahoj gurine te ek dibar mane gelung, joga selung. Oma ato ge janong. Sunon no de manuchchune. Te mane sedokke guri sorta gocchong. Te modoge mui gange, manjore do mono aja pure di pare, siyen noi. Ayo, ayo. Te modoge mui mo monan mui buje parong ya. Ayo. Te hosting gotte jene olode mui nitto babong. Jiddur parong muluk muluk bodang bodang guri Changmaro loi siyot mui nagor madim mui guri. Oi, oi. Ei sini speciality age hintu tor. Ek ekkan hoda Changma baje je te hoi degoi. Sob jone no janibak, bekkune no janibak. Sin ekkan bojoman. Karon jehetu sin amar Changmar jador ekkan program, ar sut je host guribo, te judi muluk muluk Changma ekkore khati Changma hoda loi judi mui do, je khati word-to je Bangla ejer, sibere Changma di hi hobonge ami? Ar je nokbaj gocche. Oi, oi, oi. Se nokbaj gocche je robun, Changmar robun, sigun ek ekko je hona, sin bojoman. Sinu hintu tor ekkan jadu, mui hom be ai sin. Sin oro iye age. Te jai hok, tar pore hi? Te se jerendi mane jade jade mane 18-ottun duri jade jade ei Golden Jubilee elo. Oi, oi. Te sudo mane hoyon. Direct Ritu Ribare mujungot. Er poredi siyenor jeredi ei gelle iyebot Ritu Riba. Oi, oi. Jekke ecche. Te sudo mui je Changmadi iye gocchong. Ode, ode. Te iyen do noi. Goroj age Changmadi. Hoito onusthan ano do Changmar. Hoito mui juni Bangla di nole Ingreji di juni mui practice gottung. Hamakkai do hoito do nole government program, bor bor program mui ekkon tenga dine more hire guri nejelakkuni. Obossoi, obossoi. Sanjing guri host guri didungoi, anchoring guri didungoi. Te mui siyonge olode amaro do je obab age. Obab age. Changmagunor moddhe bidire jini age. Jemon eruk mane jigun mane eruk git geye moddhe modern, modern. Bidire modern ot aide. Jemon git do gan thik oi age. Ar najiye guno sedokke, mane najileyo naj noi. Naj noi. Najiye do motte ibeyo naje, pagol oiyo naje. Oi, oi. Te ekkan iye hoda bara huju bekkuneyo najon. Najon. Hone no? Te git tarayo gan. Gan. Te gittor ajole tor Changma gitto gade jene tui. Changma je ekko nijosso je, nijor je ekko goja age. Goja. Se gojabo loi jekke gebe Changma une sekke ajole rengu sat no di tenu goron de. Juni sibe Changma ole. Oi, oi. Te tui Changma gittore juni tui mane Hindi gide gatto, Hindi gide hodani juni Hindi banattui. Gojabo Changma. Hodani olode bile rogun olode Hindi. Te sekke bujo jebe do, ibe do Changma git translate gocche. Bujo jebo hintu. Bujo jebo, ekdom bujo jebo. Clear. Jengene bujo jebo. Bujo jebo. Karon jar je ikko iye age. Ikko Hindi gittore juni tui Changma di gele, je bujo jebo. Translate goro. Je si bujo jebo. Hindi dole guri bujo. Sibe Hindi gan. Tumi je jador git tui Changmadi translate gor, Changma hoda ga. Je hobor pa. Hobor pa jai. Senotte jar je ekkan iye agede ai. Ek gidoro ekkan mane hi Bangaladi boisisto honde ai. O, jemon ode mode honde ai. Abhik Kumaro gittun senotte. Iye hoda hotte jon. Tui je bebe mo loge ama adamot. Ei, ama goran, o, tui jebe bon mo loge ama adamo, ama goran sono sini kukkuri. Mo loge ama indi ebede. Khali ami gorib manuj, ama goran ole kuk duri sono sini. Ayo. Ekkore simple hoda siyen. Simple. Hintu siyen jekke meaning age siyot. Bidire, bojoman gidedi jekke hobe. Mane edo poran sigut sigut gore ai. Ayo. Te ajkal mane eruk je gitto nei, nigeladon hintu mane gittor je ekkan gucche gucche jinissan ai de, nei. Nei. Durum, urum durum, mane bana hi goratte udone e buduk guri lak pelung hot pelung. Aram obo yo nach de, budum budum. Assa, ekko manuchchune do ei sini gom pane, o. Te mui iyen hodung sange ai de, mane iyen mui ekka dole follow gocchonge ai de. Met guri songe. Jekke 90, bile 95, 2000, je Bollywood-o film oi, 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 elaga oi. To. Evergreen jigun. Te Ajay Devgone hi, te hi, ta gittunot hi najode dikkuni bej. No naje, no. Te do bana hanja bahit guri, sulu style-an anni guri, oi, oi, anni anni guri thai diyo. Oi, oi, oi. Te thai gun do blockbuster oyon film. Super duper hit. Te senotte bana git hele bile najim emon hoda noi to. Tor bhongimagani juni tui, bujonani juni tui, oi, ade attan bile ado diye bile sokko sogodi, sirebo siredi dege no janile. Tui do mane mui hi hom, mane je mora manjore muri ni jai parapang. Eyan ekka thik, thik. Oi, oi. Pabode hodagan hintu right, right, right. Amar iyegun no degonne tumi, programot ami degi do. Ekkore bun najonne ai de. Mane ekkore nye muhule ye, or hi anye. Jemon mone oi bole bole naja hi, mone oi di, siure de gorottun, mane no duon, bole bole, siyen guri najelli de. Te, sinitti Changmagune mane hi oi aro se iyeganitte mane no duon najibatte. Ek somoyot mana goron do. Mane ei topic-ko mui ekka guri tani ani. Ai, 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 ai. Na, jat milegune bile najile goi bile langti goro. Bo dor noi de ai de. Changma somajot ekkan elo de ai. Elo. Morottune bile jadi juni najai goi bile jadi bo dor. Sen holi goro. Te balokbar mane sunno. Othoso program sani rong dong ole mane najile naj de sajan se mane. Sajan. Hintu te ta jibore holi gore, sut najibe. Ta pobore holi gore najibe. Sum jebo de. Di ikko naji no jai, mile ok morot ok, hoito mon pabiyone, loliyone, dole giritti guri hadon no jai. Hoi ikko lega pora sigi no paron de ai hono ekkan karone, se dokke guri iyot guri. Te aro ek dagi, nayo naje, gido no gai. Te drug he, mod he, dong na sibe juara hele hele borbad jeye de. Sigunore gom hissu no hon. Hissu no hon. Othoso jibe naj git hoi no pai, sibe yo mane bechaga bara TV hini una gorot sar de. Siyot TV ano bidire jigune najodon na, sigun manyo ji noni. Manyo ji. Manyo puo noni. Tenga di di recharge guri guri ne mane sigunore sor, sigunore sor. He, sigunore sor. Hintu mo jibore, mo puobore mui siyot holi gorongor. Holi gorongor. Ei olode Changmagunor mon manosikota hacche. Oi, oi. Thik, ejo porjonto sel age. Ejo age, age, age. Tai ikkunu Tracy Changma hoda hoi. Oi, oi. Tracy Changmare loine ta ma dagi, ta ab dagi, hi sobon dekkon siyen tara hobor pai. Oi, oi. Hoito doctor, engineer banebar elak. Te dekkon tara jibor quality gan hi dokke, mane gunan ai de. Sindi tara iye gocchon. Oi, oi. Ikko ami sibere no ser. Begune support. Ami bekkune support mane guri. Changmagunore mane te represent gore. Represent gore. Te hole amar do move on. Te bile mor hono gojayo noi, guttiyo noi. Ecche judi, jiyo noi, oi, oi. Baginiyo noi, ni? Ecche judi tara oda uguno dokke gurinei, jigun hol, jibure holi gottak. Holi gottak. Te ecche do se jagatte jei no pallon. Ta Sony TV channel o huline de kunno se lak belle ola, anye de indi mone di. Soni roibare bacche than. Mane maji sumi bak na moja sumi bak abe da hono oi don de. Oi. Holi gottak. Ta amaro edokke guri bodola poribo. Gom jinisseni judo jadottun oleyo gom mentality gani lona dorkar. Ta mentality hokke ebo? Se manuccho ajole susikke sojim buro ole sekke ebo de. One noi da? Oi, oi. Te agon do sidikke. Ejo song agon. Jemon ta oi Tracy mabore nini balokkani, balokkani hoda hoyon. Hitte bili pinon hadi pini no jai. Te jeredi do te judiyo se jinissan hoye, sudu sobot jengedi hon tara, se jacchuni jengedi hon, sengedi do gori guri. Iyen do Changma Bizu mela noi do. Oi, oi. Bekkani do ar Pede no paribo. So do atte gorot no jai do tracing. Oi, oi. O mone hole jen bai pini do. Oi, oi. Officially tarar mane hoi ekkani jinis do mana thei pare do. Hokke hubon use guribak, sen tara already officially sen tarare direction dun. Te siyot do mane andu bandu controversy goranan do je. Oi, oi. Ekke hi hom. Se jere do tobu dekkong mui te pinon hadilo jeye. Sinottun jin ba hoyong. Jeba second barot ekku ide na bare de. I think ui ranga hala no pinin he rang jin pa hoyonne, onno color-or pinne henne. Sikki ai. Mane, ejo song agede ai amar sei jigani hoi ekkan. Mane, golliyo bili hitte gore, no golli hitte no gore. Mui hojoli gurim, sei manuchunore ai de. Pijor do thei pare, ek ek jone idu mela di pare. Jen tracing mabo no gore. Jen tracing mabo no pare. Bap bei ma bon lok, tomar nijosso puji agon, beiji agon, bagine agon. Tumi ekka selekta guri so, jate se jaganot tracing mabo no pare de jinissan. Tumi guri paro para. Ami ektal ektal omohodo guri bahini guribong tomare. Changma jat ijebe amiyo huji obonge. Ayo. Iyen senotte mui hodung sange, ekku hudai. Ode. Oh, hi hoide, bari hissu hono lage de. Te jai hok, okkuno hi jani hoi, iyen ei jinissan ekkana je piju guribar sebong ami. Ei je ekka agedi je bebare hoda hor, oi je tenga banga git, uo git, se bebare hoi. Te se jinissan je tinno je dab agon, ei je tenga banga git, uo git, ar olode hi denguli. Ei tinin jinis hi de actually? Mane igun alada alada separate nahi ekkan oi sin? Na. O, actually ami hengeri hobor pang, hugun tenga banga, hugun genguli, ar hugun ubo git. Acha. Ekku hobor pebatte gele, first age na do gitto mormogan mane metta puribo. Ek. Jibe tenga banga, sibe olode lali maramari. Lali maramari. Lang, mane gaburi loi ai de, gabujje. Lali maramari, otoso mone hor, mane tare dol deger, sikko jorai sok mane dol deger. Hintu te iyan jing guri mane hoda di tolloi mui jing hoda hor, singine no pare. Singine hoi no pare. Te, sure. Te hotte gido di. Gido di. Je gidor sure mane je gittun noi hobo, sigun olode tenga banga git. Acha. Te genghuli, genghuli olode bijok, mane lama duri geye. Jemon hoi para tui lorbo midungi bile, ei palabu ba sibere lama duri gele, Radha Mondon bile palabu lama duri gele. Aro bile Raja Bijoy guri bile Mongolo Bijoy jeye. Se loge bile Radha Mon bile senapoti elo, Mongolo juddo hokke arambo oye. Ei, te sot jene bile hedokke guri juddogan rononiti bile juddo kousol Bangaladi hondi ai. Ai, ai. Hi sajeyon. Te hoibe sonyo molakkoi. Hoibo hi. Te sot bile juddot jebar agedi bile don pudi bile Radha Monore mane hissu ekkan habor nahi bile diye nahi no de. E sini jekke tui mane bijok durine jekke ekko pala, acha, ba lama duri jebe gebe. Senore genguli. Ek prokar ui biography dokke. Sedokke. Te sidikke ole do ubun ei je gili para je ganno, sibe se andare puribo. Seno sedokke. Ekkan kahini ai ek prokar. Kahini. Te jemon, sen do pocchon, pocchon. Se oktot do sen elo na no elo ami no degi. Te bijogot jehetu sen Changma bijogot jehetu age, te senore tara hi gotton? Gido di. Bile pubo delattun noi, pojimo dela, bile debor gili. Se debor gilebo parode jene bile ode bile iyo hi hom, hala jamuro sabor dongsa heye. Er pore sottun bile gelogoi. Te hitte debor gile hon sen bangi dilo. Debor gile hudu age mane peyon. Bile honna nilo, honna hi, mane huddur jene, jekke milebo jekke ta langoni jekke bet pelo debor gile. Ei siyot ekkan mane ekkan kahini oye do, pocchon oye do. Ei senore honde olode genghuli. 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 Ta se genghulibo tara hi gocchon? Tenga bangadi iye gocchon. Oh. Geyonnoi. Te ekkuno aro lastedi hubor olode amar arekko ubogit. Ubogittun. Ubogittun hubor sibe. Ta ubogit olode present moment-e ai de. Mane logot togot bile tui hono ekkan adamot bile mela hajiyot. Siyot bile gul guri somajje bojila, lap sop jor, bo padi, jamei padi, bile tor loge loge, loge loge action. Tai bile bo padi ar jamei padi. Iyen olode just mui modern jugot ekka iyot dege dongotte ai. Acha, acha, acha. Bile, second ole buji pakke mane. Degine bile tor monot polo. Tui bo jadi oi do. Te tui jamei padi. Bo padittun sidu jene bile delega ikko dol sidu. Ago sidu ejo. Nei, se langonire tomar do bo loi ebar loi hoda, mane ekkena hai gune eje. Langonire hoi no paro. Te sot mane bo padi, jamei padi, git gagi, seneng, lali mara mari sole do. Tui jekke mane se gittore, to mono hodagan jekke tui gidodi mane jekke, Genghuli gidor sure jekke tui hobe. Sibe sekkene se moment-an jen create obode, senore actually upogit hoyon de. Oh, accha. Sedokken de ai. Thik age, to arekkan hoda olode, hi jani hoi, ei je gittun, manuchchune do bekkune hobor no pan, ek ekkan gidor je ekku je tui bangi dile. Mor mone hoi ikkunu viewers-uneyo onek kiju se jinissan hobor pebak, jara hobor no pan. Accha, to bojoman gunor hoda hole, ajole mui nijei hobor no pedung, se Genguli hogun, Tenga Banga hogun, er poredi hogun, ei upogit. Se jinissani mui hobor no pedung, ecche hobor pelung, ar ecche tottun mui do hobor pelung, mo loge loge aro jara jara tumi sot, tumi aja gorong hobor peda, balok jone hoito hobor no po. Bojoman ekkan gunor hoda ecche amare tui hole, bana siyen do noi, mujungedi je hodani hoi hoi ek ekkan, ekkano pelebar hoda noi, bekkani gunor hoda. To gom lagilo Sadon, tollo ecche hoda hone. Mui Bhogobanottun ashirbad magim, jate tor mujunge jinganigan gome jai para, suge santiye jai para. And aro onekkani hiju guribar elong, somoy toru ekkana jadi, to judi judi de oi, mujunge dinot aro ebong balokkani ei je Radhamon Dompodi, pala, gop, hocchon, ini, tar poredi se gili para hoite nana ekkan jinis age, sini ami tottun janibar sebongi, janini toma mujunge viewers, toma mujunge tuli dhuribar sebongi. To ecche te eddur, ar jade jade ekku gan sunibong, mane git sunibong. Gan hole bhul obo, git sunibong. Tenga Banga git. Tenga Banga git. Huge pojime deba hala, teder teder jor. Sik sikke osit porni no por, gai gai hi goror. Wah, wah, wah. Te jai hok, ju ju, otaliye patturu turu, aro dega obong, hoda hobong, edokke guri gop sop maribong. Te ektal huji olung, aro ejette dinot ittun bej gom gom iye loinei, jat baledi ham guriba gurinei mor ei ajagan tomaidu tala. Patturu turu. Ju ju. Ju ju.